Šta viči? Neću ti ubiti. Te, pjena ga. Pjena ga obuzela. Nema, šta je to? Kupio sam i ovcu. Ja me. Nema, evo te, ne noću. Pjena ga obuzela, jel? Nemoj ga vam blisko. Reks. Nemoj mati što nabiš ga noću. Panika. Bježi Dori, pjena ga obuzela. Hoći ga on, vidi u dijelu. Ne biš bristo, nemoj se na YouTube staviti. Bježi Dori, pjena ga obuzela. Briši to i nemoj sutra na YouTube da vidi. Sebe nemoj litvo i sjeci tamo ubaci djeba, ali mene nemoj. Ne. I ono izbriši. Reksi. Давайте на топ. Ruko na tako dvaje je moj. Nepotno što. Evo ti mene sa vidi. Daj me ovo vidi. Pjena ga obuzela. A i mene je pjela ljudi. Kavaš, mene se koji put kurac, možda bi to u sebi. Izdrkaš mu kurac, on će lakše zapamati. Hoći brate moj. Ne, ja čovjek, gotiva, ne. Nemoj van ti. Baci ti menci ga. Nemoj ti, prelazi. Baci mi će ga. Topi! Ajmo, vačica! Gdje si nabavio ovcu? Zahvaljujem, jebut, da vam je teku. Jo!